Ur pesk munut. Skrivet ha treset gant Paz. Bras eo ar mor ha don, leun a veuc'hen, a houman hag er sont, pesked, chevred, bilhei, kerreg ha buoc'hed. Gant piv e vo debret ur pesk munut ? Gant ur pesk bihan e vo debret ur pesk munut. Gant piv e vo debret ur pesk bihan ? Gant ur pesk krenn e vo debret ur pesk bihan. Gant piv e vo debret ur pesk krenn ? Gant ur pesk bras e vo debret ur pesk krenn. Gant piv e vo debret ur pesk bras ? Gant ur petrol-pesk e vo debret ur pesk bras. Gant piv e vo debret ur petrol-pesk ? C'hwi a ouie ? Me ne ouian ket. Un anezhi en deus ma lakaet amañ n'en deus ket pell a-vremañ. Mar ma debret, eñ ho tebray ivez. Mall eo tuc'het kar re a besked zo amañ. Renk ar pesked ag an hini bihanañ d'an hini brasañ dre skriv ur sifr etre unan ha pemp e pep karrezenn.